Desizaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta kona-ba data eleisaun parlamentár hamosu pró-kontra iha Parlamentu Nasionál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, segunda-feira, loron 13 fulan Maiu tinan ne'e, dekreta eleisaun parlamentár sei monu iha domingu, loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Responde ba desizaun ne'e, mosu pró-kontra entre membru Parlamentu Nasionál. Tersa-feira, loron 14 fulan Fevereiru tinan 2023 semana ne'e, deputadu bankada PLP, Noé da Silva Ximenes, buka tuir iha plenária hateten, Prezidente Repúblika tenke iha konfirmasaun husi Igreja, hodi bele deside data ba eleisaun parlamentár. Tanba data 21 fulan Maiu monu iha loron domingu, tempu ne'ebé povu Timor-Leste barak katólika partisipa misa iha igreja. Data eleisaun ne'e monu iha domingu, loron ne'ebé timoroan barak ne'ebé loron ne'ebé bá misa. Ha'u-nia kestaun maka, antes de Prezidente da Repúblika dekreta loron ba eleisaun ne'e, konsulta mós ho Igreja Katólika ka lae? Tanba maioria Timor-Leste ne'e ema katólika. Ou será que ita muda tiha ona relijiaun ba Islaun, ou Prezidente seluk ke monu ke festival ba loron? Ha'u kestaun, ha'u kestiona tanba Prezidente da Repúblika ne'ebé hanesan mós Prémiu Nobel da Paz, maibé la haree ba kestaun ki'ik sira hanesan. Ita rona de'it ba polítiku ida. Maibé buat ki'ik sira hanesan ne'e ita la sobu. Ne'e implika ba partisipasaun povu nian bele menus husi ne'e. Tanba loron ne'e ita sira ba ne'ebé la bá misa, dala ruma la sira, baru ita sira kan. Ida implikasaun ba sira-nia pesoál kan. Tenke ter mós ba sira, prontu, loron. Aleinde ne'e, deputada Olinda Guterres, atuál prezidente bankada KHUNTO, kestiona Parlamentu Nasionál seidauk aprova lei eleisaun, tanbasá Prezidente Repúblika dekreta ona eleisaun parlamentár. Prezidente ninia be dekreta eleisaun. Hanesan Prezidente Repúblika hanesan be halo konfuzaun de'it. Halo konfuzaun de'it. Tanba saida mak ha'u dehan hanesan ne'e? Iha momentu ne'ebé loos Prezidente mak haruka Primeiru-Ministru atu altera lei ida ne'ebé ita ko'alia de'it, lei eleisaun. Agora, ita Parlamentu seidauk aprova lei ida-ne'e, tiba-tiba saja ita rona tau fali katak dekreta lei eleisaun parlamentár. Ida-ne'e ha'u nu'udar deputada foun ha'u la komprende, ha'u tama konfuzaun, tama konfuzaun ne'ebé de'it. Buat ida ne'ebé ha'u la komprende la. Iha okaziaun ne'e, deputadu bankada PD, António da Conceição, rekoñese loron eleisaun parlamentár monu iha loron domingu, maibé depois de misa, povu bele bá tuir eleisaun. É toda a competência plena do Prezidente atu halo desizaun. Konsulta é konsulta. Konsulta la'ós atu deside. Domingu ne'e sarani di'ak bá misa, depois bá, ne'e mak loos. Lalika tau kestaun sarani ida ne'ebé mak iha sarani la'ós atu dehan katak ba domingu be, nia sira bá. Uluk mós, referendu mós vota. Ba ida hanesan ne'e. Ne'ebé lalika atrapalla. Ita tenke ser rona malu, ita tenke ser hahi'i malu, ita tenke ser fó respeitu ba malu. Dala ruma ita lori situasaun sira ne'ebé ita-nia pesoál atu impoin ba ema hotu. I ha'u la'ós figura ida-ne'e. Figura ne'e mós hakarak atu ko'alia ba malu nafatin. Ne'e mak ha'u-nia pozisaun iha Parlamentu ne'e desde uluk to'o. La iha MP ida ne'ebé maka uluk monu ne'e mós vota ba. La'ós mós iha ida ne'ebé maka ha'u hasoru malu ne'e doutór Mari para hanoin dehan katak ko'alia kona-ba kualidade da governasaun mós la tama mós vota nafatin. Ne'e mak sentidu Estadu ne'ebé PD manifesta ao longo deste tempo. Deputadu ne'e apela ba órgaun lejislativa atu respeita no tane órgaun Estadu sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.